Kedamtang Paipai niphai 31 arni Upper Dillaji ahithi ahem along Karbi Lo Charli Asong Upper Dillaji aro atum pen puthot arpu kimi chebakpon. Labangso amei along Raj Ronghang ahin pen chariponsi chunbang Bikrom Timung ahin pen mei kepha lamthe thanpon. Labangso arpu kimi kachebak along arpu lapen abangpi bangphu Bikha Timung ahin pachiniponsi puthot meiphu arpu Raj Ronghang pensi chedengpon thulo. Lapen chunbang arpu Bikrom Timung ahin pen dengponsi prekjam prekjam arpu an kachetong Karbi Lo Charli Asong along keklem kedamji aning kehang atum arpu dengdun rintilo. President akhai kaningje ason thaksi alo nelitum Karbi Lo Charli Asong pen tame non kevangji lang arni abangke nelitum chesongpon nangkokpon nelitum memorandum sitame pipo, memorandum kipu ateng pen jongsi akhai Doctor Tuliram Ronghang nelitum la Dhansiri ahavar along DCRF pen nangpajokponpe pulotangte nelitum kevangji lang arni ke nelitum Karbi Lo Charli Asong mate dak Karbi Lo Charli Asong pu anchot ta kalilo, dak Dhansiri homosti along DCRF keparlo dak kaprek kaprek akhai atum pen tame nelitum mane jointly pen nelitum klem pen tame nelitum council atheng a-gate along tame nelitum chesongpon dam nangkokpo. Athe nelitum ke nilim nihang pen kevang pu ta kalilo, nelitum ladak labangso pirthe along labangso ahavar along ke nelitum ke ove nerkep along nelitum dak dotang. Te nelitum nasi damlang. Lasi nelitum abangke kedamsi athai avelo apotsi nelitum la prapjin pen laso DCRF abangke nangpajokpon nangji pusi neli pini labangso media hall along pen nanglitum aphan nangchoninglo. Tang dekhai. Labangso amei along alohi sarpo aman Karbi Lo Charli Asong tiripi ameiphu Thomson Rongpi lapen ke-ongdung tiripi along keklem kacherapdun atum chetongdun rintisi arpu kimi kachebak amei along ardi pidun pen bidi sore lapen kevangjilang apor ahut keklem kedam nangji aputhak alam haihui thantekangsi bangso amei mesen pen pachunpon. Nelitum la bidi diskon de arpu chelang nangkok aputhak ke nelitum ningkan isi pen nelitum Karbi Lo Charli Asong nelitum branch tin tame laso arpu kechelang amei ke si pini labangso arpu tame neli puthot neliphan si president piponlo, neli president lo, lapen neli secretary pu dolo, lapen nelitum pini labangso Dui Resapar along nelitum ahin ahin pen nelitum lo branch unit pen nelitum choro part pilo lapen nelitum armu abang nelitum non bidi hakimi kepon mate nelitum arpu kepekpon tame nelitum dengponlo labangso amei along lapen non kevangjilang lapen non labangso ahavar along nelitum kachesik do lake nelitum non ove kimi atum aphan kacharli paphrang nangji lapen labangso ahavar along kosonsi keme kechok non ove kimi aphan mate ilitum mesen atovar kethanponji aphansi pini ilitum labangso Dui Resapar along tame ilitum chethanponlo, chimumponlo lapen lasi ilitum non puthot isi ilitum dak akesung nai do, ilitum non labangso ahavar ilitum Upper Dillaji along pen chot ta kali, ilitum hala Birla Gate pen chenglok pu la parai an ke Dhansiri Dordoli an ta ilitum non DCRF pu ilitum kaparlo det alam aputhak abang ilitum ningdukpik lasi pini labang. News report, KTV News.